phansi waphoso. Yithi makhelwane phansi waphoso. Andiyazi balethe mnandi kangaka ilapha. Ukhona othi kube kukhona ebuka Jesu. Yithi makhelwane kuleyo. Ubuvila kumnandi endikuvile umakhelwane. Omama ke ngabantu abavuke bavase umntu abemhle zibe zikhona ingxaki.
Kodwa apha kuthi bomama sahleli nje siyamoshwa. Ukhona umama okaMoshe apha kule ndawo? Anifuna ukuvela nje. Ukhona umama okaMoshe? Ukhona umama okaMoshe? Anivumi ne? Nina ingxaki yomama nosisi nifuna uyithatha i-responsibility. Ngasituthe kakhulu ukuthi nifuna uyithatha i-responsibility kwinto ezithile. Singomama kwasodwa niyazi basiyavisana kabuhlungu. Niyayazi basiyapretenda. Moya ingane ufuna nikhile loo nto. Siyapretendana singomama. Si-acte ngathi kulungile. Kwasezindlini wenze ngathi yonke into i-right. Asifuni uyithatha i-responsibility. Asifuni uyithatha. Ezinsukwini umoya ingcwele xa bendibhizi ngenkonzo yakhe. Ngoba kukho izinkonzo eziyi-4 wakwamkela uYesu. Ufundizwe, umthandazo, ukuzila ukudla, ibe yinto yozisa imali endaweni ethile. Yabona le minikelo nezishumi bikuyandidlakaza phezinsukwini. Ndathi ngoba ndiyisiminikelo imali yami iphelele ezandleni. But thina siyathanda ublema. Ndithe bomama sithanda uthatha uxanduva. Nangona ndibuzile ndabuza bapha kuni ukhona okabe rongo nathi khali berongo. Kodwa ngathi hakummelwane awuzoyenza loo nto. Kuvuma umoya ingcwele ke siqale senze le nkonzo before senze yonke into. Ngoba into ezawukwenzeka bakhona abanyulwa bakaThixo abazawuthetha namhlanje. Abonyulweyo bazawuthetha. But ubusengumama okanye ngusisi othi yenza kahle awuzufumana uncedo sowukhona kule ndawo. Uyazazi usiphoso zakho. Even nasenkonzweni unabantu abathile obathandayo ngabathandiyo. Even efamilini yakho unabantu abathandiyo ngabathandiyo. Uyayazi le ndaba ye-responsibility ke bomama baniqala phi? Iqala ekhaya. Iqala ekhaya le responsibility. Ndivele phakathi kwamalume nomakazi nodadobawo. Mhlawumbi nodadobawo wam mhlawumbi ongathi kuphokotho yakufumile. Manje baxa ifikile udadobawo uvakala ilizwi lakhe. Nami ndimsapota udadobawo ngoba kaloku unento emthethisayo. Ndihambe nesa spirit. La malume ingathi iphokotho yakhe yayeka angavakali. Nyabona iqale esi spirit. Ndiyaphuma nje ngomntana nje udlala esitratweni. Ndiyafika esitratweni. Ndifuna indawo nje ndiyabhulisha. Ndifuna uba yibhuli esitratweni. Nyabona lo moya ngosistage sesingaphisesifini ngoku. Ndiyaphuma esitratweni. Ndiswa ngabazali bam esikolweni. Ndawufika kuYoli yiboss yombanga. Ndizawuchuza icala kaYoli. Ndifuna indawo ewinayo. Nyasibona esi spirit. Asikabiphi. Sentathu ngoku endizibizileyo. Ndiyaphuma ndize bukhoneni bukaThixo. Sendithe uYesu inkosi. Ngoba ndiyamazi umamthwano namandla. Ubuthe wazijike ezingqondo zaba bantu bonke. Lonke ibandla liyavuma. Ndijoyine ithi mnamamthwano. Ndiyafika kaDabsi, ndiyafika ndithetha inyaniso kaThixo. Ngoba izwi likaDabsi alivakali. Ndimdeleze iphethe into kaThixo. Ingavakali le nto. Ndijoyine ngalo lathi ngathi hle ndiyabhulisha. Yabona sistage sesingaphi? Sesesine. Mhlawumbi sesesikoleni safunda naphandle kulami iqela. Ndiyaphuma ke ngoku ndiye emsebenzini. Ndifike phaa okanye ndikumsebenzi okanye ndikumphathi. Kuthiwe phatha naba bantwana bakaThixo. Naphaya ndiyafika nakumomonakalo omdala yiboss. Ndizawufuna ukhonya kwicala lakhe. Niyabubona bomama bam ubungozi esibenzayo. Niyabubona bomama ubungozi esibenzayo. Ezi zinto into zethu zingaphumeleli nje zitime esizijoyinayo. And ndithe sihleli nje sifuna uba right. Ndicela ke ngoku namhlanje bakhona abazawuthetha abazali kule ndawo abazawucebisa. Uyasazi isiphoso sakho. Bendithe kuni nama ndikhompetele. Kodwa inyama yami ke yabethwa. Ndike kwezinye izinto ndithobe ngafananga ndiyathoba. Futhi uthobe endlini kaThixo. So yiviki izikrazekile. But wehle ngoba into endiyamkeleyo ayifuni pride. Nditheke ubendifeyila kankonzo yesine yomnikelo. Manje ke ngole nkonzo nje mandifeyila. Njengoba ngokuhlangelwe kule ndawo bekhotha imali ngabantwana bakaThixo.
nandifuna uthenga i-outfit entsha ndizoba mtsha kule ndawo kwenze bonke amehlo azopay attention kum. Sekusenziwa izinto ndikhethekele ecaleni andifuni wenza umsebenzi kaThixo. Bendithanda uba rongo nje bomama, ingathi ngona ndingqinele. Bendithanda uba rongo bomama. Ndithe oomama tata anibazi oomama, niyababona oomama, oomama nibazi, siyaguquguquka thina. Uyayibona laa nto bezeke uphekile mama, uphekile umama, ndiyayipheka imbiza yepapa, ndiyashekela laa ntshwela, andiyayivasa kahle. Ngomso ndipheka irayisi, iyabila irayisi, iyanyuka laa ntshwela, iyayimosha irayisi yam. Sisengoomama banjalo kodwa sinezwi kaThixo bethunayo. Kumane kuvuka la makakade, yini sesikhona kule ndawo, endaweni yokuncedwa. Yini sesibenze ukhona kukaThixo. Singathi sesikhona kule ndawo, uyayibona indebe esenzelwe ngotata. Sabe sayiphiwe i-weekend. Ndicela sesihlabele nomhlabelelo ozuleyo. Uyabazi na ubuthathaka bakho. Nokubambela khona protect uThixo, asidingi sazikhatha yakho. Uthi kodwa kulemvuselelo. Ihayihile bekade ngiqinile. Ndicela ukwehla ngayo ngoba siyayithanda i-attention. Kufanele ngobateka kwathi kunzima. Ndiyazonga baba ukuthi bendihambe ngalaa nto bendihamba nayo. Kuyazuba nasimnikeza oma kule ndawo. Uzawuqumba kule nto azukhonza. Make sithi boma xa siphuma kule ndawo. Sesithi kwindawo esiqhubeleka senze umsebenzi kaThixo. Siphume siguqukile. Yini imali zethu ezingake sisikhuphule komama. Ndicela namhlanje phambi kwezithethe zonke ezizawuthetha. Besine sengisa sekuseni wathetha umoya ingcwele ngathi izandla thethe masingayithethini masiyenzeni uNkulunkulu masiyenzeni ukuyenza ukuthi imali Christ ndizoma kule ndawo ndizoxoka kule ndawo bathi ndenze ndingqinelwe kukuhamba kwam sizawuhlabelela umhlanganelo ozuleyo nokuyothetha ikona yakho mama. Nam uzawuthatha yakho nayo indaba omnikelo kum. Indivile indaba omnikelo. But ndifuna uthenga impahla kubanye. Ndize emkhoneni kaThixo. Ndingahoyi abanye abazalwane basafarisha ngoluphuhlobo. Ndifuna ukwenza le ndifuna thina. Bazalwane, esizoqala uThixo. Ndingoqala nam. Ngiyajiva nami ndiyahlambulula kum. Andifuni ndihlambulule kuthi. Ndiyafuna abandihlambulule ngotata. Umntu nomntu uzawuthetha noThixo wakhe. Ndithi ndibe nenkonzo yomnikelo nandiyidileya ezishumi. Kodwa umanze bandipheya ngempela nyanga ukuthi ubethi 5 andisana ne-2 rand. Ngoba ke le mali yamandiyizise nzingathi. Kodwa nandizowucela umsebenzi kule ndawo. Ngiyayibona le responsibility singafuna uyithatha. Because sifuna ukwenzela i-favorite. Andanoba lokuthiwa sisikhwini. Sifuna yonke into endifuneka ukuthi bandithi otata sekufuneka beprogramile. Funeka ndizizwe kule ndawo ngoba uyayazi uba uzawungezike ngokule vekzayo. Uba kandimthongaze kule ndawo. Manje sithetha lozuleyo uyazazi delay yakho lingasobe sitheni ikhothini tata sibambala indlebe kangayiva yonke lento. Siyazazi delay zethu, uyazazi nje sithi siyarejectwa kodwa siyabarejecta abantu asenzi yona nathi. Funeka abantu apay attention kum ngexesha ndingumntwana omamthwana. Funeke ucingwe xa kuzawuthethwa nam. Okay, ndizawuqala ngaphi? Ungene ncumile, ungene equmbile. Yeyiphi bazalwane levangeli? Yeyiphi levangeli? Le ngenamikhithiko ngokuba besiyenza ngeligcwele liholo. Asikayenzi bazalwane. Umntu nomntu uzawubamba ikhona yakhe. Cela umhlabelelo ozuleyo sisi. Umntu nomntu ndiqinisekile apho kungekho nto achaphazeleke kuyo apha. Ikhona noba kusemva rejectwa kanti nguwe umrejecti omkhulu. Kuyo yonke into nasemsebenzini abantu funa ngaphangeli kanti nguwe. Bendivile kaSpirit bethesiqalana. Siye ekhaya sayesinatweni sayesikolweni sayenkonzweni sayemsebenzini apho ndikhoyo ndikuba imbusi. Make sithethe ngamoya sithi kule weekend khethiweyo ndizolahla ipride. Sicela ushizi bezingezizwe kule ndawo. Zesithi ziphuma ithi nebezibashile emva bengezanga kuthiwa kodwa ingathi khona into emncedileyo kule mvuselelo. No,
usizo lwakho